Eventu road race ba loron daruak atrai tebes komunidade partisipantes iha Tasi Tolu, Dili. Sábadu fin semana ne'e, kompetisaun halai motor ka road race ba etapa semifinál iha loron daruak nian atrai tebes komunidade hirak ne'ebé asiste. Objetivu husi eventu road race ne'e hodi komemora loron FALINTIL ne'ebé kada tinan monu iha loron 20 fulan Agostu, nu'udar loron importante, no iha tinan ne'e kompleta ona ba dala 48. Atividade refere realiza iha Tasi Tolu, Dili, ne'ebé hetan patrosinadór prinsipál husi Pertamina Internasional Timor. CEO Pertamina Internasional Timor SA sente kontente tanba iha eventu loron daruak hetan partisipasaun másimu di'ak no amigavel husi komunidade partisipante sira, liuliu joven hirak ne'ebé entuziazmu tebes hodi asiste performance husi kompetisaun motor. Sekali lagi, kami sangat melihat antusiasme dari masyarakat Timor Leste, melihat dari event Pertamina Internasional Timor Road Race 2023. Kita melihat bagaimana pelaksanaannya berjalan sangat baik dan luar biasa, dan tidak ada kecelakaan ataupun hal-hal yang luar biasa, dan kami melihat bahwa antusias ini perlu kita jaga, sehingga anak-anak muda, bibit-bibit muda yang tadi kita lihat, banyak sekali ada juga bibit anak-anak kecil yang ikut dalam perlombaan. Sekali lagi, bagi saya itu suatu hal yang sangat positif, dan kami percaya bahwa event yang dilaksanakan ini akan mendorong dan memberikan semangat buat anak-anak muda terus berprestasi di masa depan di dunia balap. Partisipasi hari kedua ini lebih ramai dan kami melihat bahwa jumlah yang hadir mungkin mencapai 10 ribuan mungkin ya. Jadi kami melihat bahwa dengan suasana yang meriah seperti ini dan semua peserta juga sangat semangat, kita melihat bahwa hari ini luar biasa dan besok kita akan masuk di final. Kami yakin bahwa akan lebih seru lagi dan sukses. Sira halai ne'e loron tolu. Ya, iha sesta ba loron ba dala uluk sira foti posisi start. Sé mak juara satu, nia tama iha, forma iha nomor um. Hope nomor juara dua, forma nomor dua. Ohin sira komesa ona hili ona poin. Poin ba sira. Nilai. Aban foti tan nilai, ne'e sai ona ba hanesan primeiru lugar, segundu lugar, no foti to'o kintu lugar. 1.25, juara dua poin 22, juara tiga poin 20, depois tuirmai, hamenus dois pontos, dois pontos. Ida-ne'e maka orsida loron ida ohin ho loron ida aban nian tau hamutuk hodi hili be primeiru lugar. Iha fatin hanesan, korrida motosiklismu Steven Aprilio ho idade 11, sente kontente ho oportunidade ba eventu road race ne'e, no iha esperansa ba futuru hakarak kompete iha nivel internasionál. Ha'u mós bele halai motor. Tanba ha'u mós idade sei ki'ik, ha'u bele kompete ho ema boot. Entretantu, klase ba kompetisaun road race ba tinan ne'e maka hanesan klase Matic, klase bebek, klase Sport, klase Trail Supermoto, klase Open Internasionál, no klase veteranus no sponsor. Enkuantu eventu kompetisaun road race ne'e hahú iha loron 18, no sei finaliza iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.